Welcome speech. Ang bo besi progress hani khaga ha. Tamni hai ang bohom keha kok je sani muchungmani ba je sana. Chandidas Tripura ang chini tini o pandani bai. Suri pungnai, tini kasa rasta tongla, black top pungnai, 600 koti budget, o 600 koti boro thangkha, boro thangkha, kintu ekta rasta porjonto Tiprasa amchai khlaijakya. Chini manthai, chini odhikar, chini hani bwsa, chwng tini indigenous hwnmani tamo chwng hani bwsa, hani bwsani odhikar kwrwi, hani bwsani odhikar borok. Nini hao tongwi bui nono sason khlai tongo, obo ekmatro Tiprasani bagwi simi se wngwi tongo. Mizoram thangwi naidi, Mizoram bongni ha, bongni sason. Tini jekunu rajyo o thangwi naidi, bongni ha, bongni sason khlaijago. Kintu Tripura hao, chini hao tongwi chwng buini sason khlaijago. Aboni bagwi chwng jate chini ha, chini sason khlainani bagwi chwng Bubagrani netritwe chwng Greater Tipraland swnamnani bagwi chwng kosom ma chanai. Chwng swmai ma tangnai. O swmai wngkha, hoi chwng thwinai, hoi chwng thangnai, kintu chwng juddo khlai thwinai, chwng Tiprasa, chwng juddo khlainani rwngo, chwng kuno din buini tola tongnani rwngya, chwng khano chwng chini sason khlainani rwngo. Aboni bagwi chwng fight khlailainai, joto Tiprasa jodi thansa wngwi phunukha khe, chwngno kebo lagwi mangla, chini Greater Tipraland swnamnani, chwngno kebo rwgwi mangla, chini ha chini sason chwng swnamlainai. Tini chini Bubagra kaisa kok sajak tongo. O semi final VC election je je VC jitinai, o VC no free of cost chwng Delhi Boro Abhijan thangnai. Borokno jotono thangnai, chwng Delhi o thangnai. Kaisa no demand tongnai Greater Tipraland chwngno rwdi hinwi chwng obono sannani bagwi chwng joto ready mangnai. Obono ready wngnani hwnkhe chwng age VC election jitina nangnai. Je VC election jitiya, oroni leader bo ma thangla, oroni je member tongnai borok bo ma thangla. Oboni bagwi nijeni VC no age jiti rwna nangnai, nijeni VC no jitiyoi tarpor se khakla buai nwng sana nangnai. Greater Tipraland chwng. O Greater Tipraland manani bagwi chini je choba Delhi Boro Abhijano chwng jate Rambrai barini joto takhuk tei bukhukrok chwng thai mana twi, jitiyoi chwng phunuk mana twi. Oboni bagwi ani khajani takhuk tei bukhukrok chwng tini chini manthaini odhikar chwng kwrwi.